Nasa second gate yung shit. Uy, bata-batakan daw, uy. Ano, double OC. Double OC! Establish nga muna sa guards. Establish nga muna sa guards. Kasi parang engage tayo, sure ako mag-walk into eh. Shallow on me now. Ready? In 5, 4, 3, 2, 1. Shallow lang. Gago. Kamis. Stacking bridle ah. Stacking bridle. May pumapak sa likod. Kamis. Walahan. Dito, Chok. Ready, dep. Medyo Ready ko daw, everyone. Ready. Paper shape. Ilakan nyo. Agad po. Hila first, hila. Wala pa, low tayo lahat. Low. Heal muna. Defense. Now, ready on me now? Ready. On the chest. Ready in 5, 4, 3, 2, 1 on the chest. Agad pa heal. Kamis. Heal muna, heal up front. Shaper papatay ah. Ready, shaper ha? Ang sakit. Tabing yung rampan. Layo nung ano. Uy, gago, jowa mo. Layo nung okul. 3 seconds. Ready ulit. Bungo yung rampan, tabungo. Redemption ako eh. May guard Sumusyon. Kalma nyo lang, newbie yan. Ayun, Nubi, okay lang. Matuturuan tayo. Game, under, game. Wait. Wander sa likod. Sa likod. Wander sa likod. Wander ah. Sa likod. Sige. Dalawa na yan. Catch nyo. Ayan o. Engage now, ready. Catch. Ready, 3. Cleric kami, cleric. Drop now. Oh, ayun, patay, oh. Kill now. Kill to mother. Space. Kill. 2 minutes. Cell, 2 minutes. Dalawa, under. Kaya mo yan. Di nila makukuha yan. Di nila makukuha yan. Diyan kayo. Hilap. Heal up first. Ready. Northwest lang sila ng carpet. Pagkausin nga ako. Nilambot ko. Kaya yung hilahin yung mob. Engage mo na lang yung mob. Under, baka pumunta top tier dito, under ah. Sige lang, engaging on the Morbid. Permaklap, ready in 5, 4, 3, 2, 1. Drop everyone. Drop kay Morbid. Napakabida-bida niyan. Yes, patay nyo na. Yung sa W. Mounting Habulin nyo. Ano ang akala nito? Super hero siya. Cycling. Wala na daw, under oh. Makbo na. Mounting up. Cut kayo. Catch nyo. Kahit ah. Baka Yan, mabang yan. ka. Ready. In 5, 4, 3, 2, 1. Drop now. Tapos hindi ko makukuha. Ito, Gio, inside Dodge the barrel. Barrels. Oh, yung barrel. Sabis nga. Kill them up. Sigation, patay yung sigation na to. Easy no. Bida-bido. patay niyan. Akala ko kwento na yun kung ano-ano doon. No. Bobo. Boy, kwento na yan kung ano-ano Yung doon. Lord na, kasi Lord. Gago, sinot sa entry dito sa akin, Wander. Gago, nag-click. Mag-isa ka dyan. On the Lord now, hello. The Lord now, The Lord na. Kap muna tayo, boy. Naka-BM ako.